أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. يقول المصنف رحمه الله: باب شروط الصلاة. وللصلاة شروط وجوب وشروط الصحة، فأما شروط وجوبها فخمسة. كتابتيكو ألك هنالا نيبونداي abekumana selika shartiya o de kan, selika condition o de kan. Ni y'a mɛn ko shartu, o ye fɛn de ye fɛn min ni o sɔrɔla, ni o fɛntɔla sabatila e bolo, sisan baara min ɲinina i fɛ o baaratɔla bɛ ɲa i bolo. Wa shurutu fana, o ye fɛn de ye fɛn min kan ka kɛ ka kɔn baara yɛrɛ daminali ɲɛ, wa k'i to baara la fana tuguni o fɛntɔla fana kan ka continuer. Do ako wali salati shurutu wujubin, ako shartu do be mun be seli ka jaguyali ye. Wali salati abe seli ye shurutun, condition do be seli ye wujubin, mi be seli re jaguya mɔgɔ kan. Bana condition do de be, o condition do dafala i bolo, o be seli ke jaguya blende e kan, o y'a fɔla ye. Sisan wa shurutu siha, an shartu do fana be olu be seli ka ɲali o b'o de ye. Condition fɔlɔ ninnu n'olu dafala i bolo, sisan seli ye kɛla jaguya i kan. Condition filanan n'o fana o dafale e bolo, o de b'i ka seli fana ɲa i bolo. A ko fa amma shurutu wujubiha, a ko shartu mun be seli jaguya mɔgɔ kan fa khamsatun, o ye 5. A fɔlɔ al-islam, silamaya, i ka kɛ silama ye, ni silama de b'i ye. Wal bulugu, ani baluguyali, i ka kɛ maa ye maa min baluguyani bɛ. Bana seli tɛ jagoya kafiri kan, seli fana tɛ jagoya mɔgɔ fana kan, mɔgɔ min ma balukiya fɔlɔ. O y'a filanan ye. A sabanan wal aqlu, a ko ani hakili, hakili fana kan ka k'i la. Ni mɔgɔ min hakili bana bɛ mɔgɔ min na, seli tɛ jagoya kan. Wa dukhulul waqti, ani seli waati ka seli. Seli fana, ni seli fana waati ma se, yani seli fana tɛ kɛ jagoya mɔgɔ kan, seli waati fana ka se. Wa bulugu da'awati nabi sallallahu alaihi wasallam, akon ani ala ka cide ka dawa aka kɛ ko dawa sila tigi ma. O de be mɔgɔ min bɛ taa mɔgɔ wele kana silamaya ma, silamaya a tigi welela kana silamaya ma. Donc n'u ye fɛn 5 de ye, n'o fɛn 5 n'o dafala mɔgɔ mun na, seli kɛla jagoya e kan. O de be mɔgɔ tala silamaya kuma f'i ɲɛna ko silamaya bɛ ta, a bɛ ta, a bɛ ta, a bɛ ta. Donc seli fana bɛ kɛ jagoya e kan. O tuma na silamaw baara bɛ anw ma, an kan ka mɔgɔw wele ka taa ala ma. A kana sigi ka dɔw lajɛ ko ninnu bɛ busumaniw ye, ninnu bɛ kafiriw ye. E ko ninnu bɛ kafiriw ye, est ce que e de la ka a dɔ wele don dɔ la k'a fɔ a ɲɛna mon frère, silamaya bɛ ta, a bɛ ta. O ye de la ka dɔ wele ko ma sɔn silamaya bɛ ta, est ce que e de la k'o kɛ wa? Ayi, ma de k'o kɛ. C'est vrai olu b'a mɛn, u bɛ silamaya kuma mɛn, mais est ce que e de la k'o wele ka silamaya yɛrɛ ka a ɲɛfɔ o ɲɛna ka ɲɛ wa? Ayi, an t'o kɛ la. Dɔ bɛ fɛn minnu bɛ seli jagoya mɔgɔ kan, o b'o de. A ko amma shurutu sihatiha, a ko seli ka ɲali a shartu fasittatun, o ye 6. Wala, ni nu 5 dafala i la, i kan ka condition mun dafa pour que seli yɛrɛ a bɛ ɲa e bolo, o ye fɛn 6 de. A ko taharatul hadasi, k'i yɛrɛ sanuya ka bɔ kɔsɔw la, k'i yɛrɛ sanuya ka bɔ kɔsɔw la. Hadasi, o de bɛ k'i yɛrɛ sanuya min hadas al asgar wal hadas al akbar. I n'a fɔ ni kɔsɔ fitinin ni mɔgɔ t'a la ɲɛgɛn na, i kan ka seliji ta,
wal akbar ni janba kulifna yi mogo soro akan ka janba kulifna ko taharatu al hadasi wa taharatu al khabasi ani kan ki ka fanu sanuya halube izalatu an najasa ka ni kosobe soro la e farkolo kan wala be soro yi ka fani kan ana nyona wolbe yani khabasi ko koso wuli ka buyi kan wa istiqbalul qibla ani ki nyashin koroma ki nyashin fana koroma ni silla ni mi nyashin koroma otisili ikan ki nyashin koroma al qawabi sur famina wa satrul awra ani ki kali bu sutra situ ni fan bi mogomi bolo ki fari sutra ki le bu sutra wa tarkul kalam yani ka kuma dabla yana sili kono ni ye Allahu akbar fo abe fem bela jele haram ya ima fo fem mi daga sili kono donc ka kuma dabla ki to sili la wolbe wa tarku al kalam أترك الكلام غير إصلاحها وترك الأفعال الكثيرة أن كوال شما دبلة كبارا شما دبلة كوال شما كو دبلة كي تسيلي كونو فم بدغا سيلا ولا لا بدغا مي بي سيلا يبتا يافي كاتا ني مني كاتا ني فا كاتا نيكتي لا يبي بارا بدبلة بارا شما بو دبلة والله أعلم أكو على دي بعدو أمبانا أولا أكو باب نكون يبونداي faraidu salati abe kuma silika faridawo dikan wa sunaniha ani kisi ani silika sunna wa fadailiha ani femunu hokkan be silikono aywa mustahabbatuha wa makruhatuha ani femunu konyan be silikono fadailu malika ba fot mun fadailu alani be mustahabbatu yi aku fa amma faraidu salat aku silika faridawo fa 13 ko yefenta ani saba kidabuti koti ko fenten stan saba fem bu farida silikono aniyatu ka ngeniata ibe ngeniata kafo iba fe ka silifran di sili ibe ngeniata kafo ibe na fajiri li sili ana nyongona do farida silikono ngenia fana kan kafo ikono di wa mahalluha alqalb ngania place be juskunde odmana ka fuidala fonyoya na don baga onu nyoke be don baga do bayira ka fuidala kotida parce que ngania place be juskunde wa takbiratu al ihram an ka takbiratul ihram fo wala bi Allahu akbar foloni Allahu akbar foloni takbiratul ihrami kuma be hadisa ci la ko sallam akwa tahrimuha at takbir ku fem be fem bela jele haram ya ima fo fem wi daga silla kul takbiratul ihram wala akbar ni takbiratul ihrami wal qiyam laha aniki wuli takbiratul ihram fotola mana takbiratul ihramun ibe takbiratul ihram foto mana me o kan ki to i jonbe wa qira'atul fatiha anika fatiha kala fatiha fana ka kala lay ko be silika farida do de mazhab malikiya fe wal qiyam laha aniki wuli ki jo fatiha kala tumana i jolle kan kato ni banatila fuitila war ruku ani kata rukula ruku fa be silika farida do de war raf'u minhu aniki wuli ka bo rukula fana ki kotle والسجود أنك سجود فنا بيكي تين فنا بندوما والرفع منه أنك ولي كبو ركوع كبو سجود لا نونو بمودي يرا كفو نو بلا جل كان كاكانيا دي إبي تا ركوع لا كانيا ني ولا كبو ركوع لا إبي ولي فنا كانيا فولو كسبيتا سجود لا ني فنا كسجود كلم بي إبي ولي فنا كيسي كانيا دو مين كان كالبو دو كلام فولو كسرو إبي تا سجود برلا بينو بلا جل بي سيلي كفريداو دي نيو ما كسيلي كونو سيلي ماي أكو الجلوس من الجلسة الأخير أن سجلين بك سجل كل لبنا بقدر السلام سلام جتيا من سجلين بك سجل لبنا سيلي كونو نسيلي من سجيف لبالا نفو سيلي فناكم سا سجيف لدبالا سجل لبين سجلين بك سجل لبنا بقدر السلام كبن سلام جتيما يبسكا تهيا كلا واتي جتيمي كونو ولا أو جتين فلتا وسجلي جتين كوفنا بفريدادي والسلام أني سلام ببلا المعرف بالألف واللام أن السلام بالتعريفني ألف واللام كفو السلام عليكم ورحمة الله تعريفي منك ألف واللام دو سلام كفو للا دو بفلكو السلام عليكم ورحمة الله من كاكو من كان كفو قل بي إبا تعريف كفو
assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Parce que ni ka alif lam bo ala be ka komo nakara de be ni ko salamu alaykum wa rahmatullah so ko ka na ken nakara de me be alif lam do ala ka fo assalamu alaykum wa rahmatullah. Aku wa tamanina aniki mafasilila ibi mafa ikini presse sili baraka kella bi mafa ka bela jele ke dondon ka bela jele ke rukula ibi do mi kan ka fa iba foni mafai ni wala ka bo rukula mi kan ka fa iba foni mafai sujud la iba beke ni mafari ki mafa ikina presse ikini kroto. Aku wal itidalu aniki tle wal itidalu aniki tle yani sili ka fa bela jibi tle ambela ni tala rukula bi tle rukula sujud la fa ibi tle yani ko bela jele na ba beke akechogu yala. Wa amma sunanu salat fa 12 ako selika sunnaw wita anifla ambana selika faridala abena selika sunna defo ko selika sunna bitta anifla abeda wodi nyafo sisa as-suratu ba'da al-fatiha ako sura mi be kala fatiha ko fe fi rak'ati al-ula jo folola wa thani ani jo flanala na bana fatiha kala na ambi sura min kala kadda fatiha ka jo foloni flanala ko bi sunnai wal qiyamu laha aniki ijo o kala le tumala fana o soron bela jere kala tumana wasirru anika kala ke bondola fi ma yusirru fi bondo be ke yani jomuna wasirru anika bondo ke mana ka kala ke daju koro fi ma yusirru fihi kala be kanna daju koro yani selimuna kwa wal jahru anika kala ke kadda kene kan fi ma yujharu fihi kala be ka kadda kene kan selimuna ena fo fajiri ka jof lawu min obe kala kadda kene ka ibu kala kadda kene ka fona sunnai wa kullu takbiratin ako ani Allahu akbar kelengina bela jelen sunnatun abebe sunnadi illa takbiratul ihram fo takbiratul ihram kone fa innahu fardun kama taqaddama ko alibi faridadi kuma antamina kan tugu yamina mana fem bi faridai ati daga ko mo bo toy ni nyina na ka toy fi be na fi ba kele fi ba ke sujulti sika labe me fem bi sunnai ni ka laula kama ni ko toy ka seli chana me ni nyina na de yusika sujudu daga alabe o difference fleni wasami Allahu liman hamidahu lil imami an sami Allahu liman hamdahu kafoli almami bulu wal munfardi an mambe kelina silila kafo sami Allahu liman hamidahu kiuluka bo rukula ofana bi sunnai akorbe miye mana alay ma ka kuma kamme momiye Allah subhanahu wa ta'ala fu yani ka ala barikada akorodo boy mana woni mombe imamu ko fele tufo mombe imamu ko fe ni imamu ko sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu albodifo mani momi kelen bisilla ifana bi sami Allahu liman hamidahu fo katlaka rabbana walakal hamdu ko fo mais mombe imam ko fe atofo la comme hadithana na kan togo yamina odo ko son aye adda ka fo sami Allahu liman hamidahu ka fo almami bulani mambi kelina silla wal julusul awwal anisi ku folo silmunu sigi flade ba kono comme selefana lanzara fitri safu sigi folon ko be sunnay parce ni mo ngani na ko suyuru be se ka labe abel labe to ya mina mino so nyafe wazaidu ala qadri salami anin be jidi salamu jatiyaka min al julus sani sigil ko flana la manani bana tahiyya kalana li ko fe ka do gbere kala kenu olu sanfe ko olu be sunna di parce que sigilim be ke yani sigil labana ajati awati jati wodi be tahiyya be kalana wati mi yani wati mi kono aku waraddu al muqtadi ane la digil baga ale ka ko sigili ala imami salam aka salam ka ko sigili al mamika o fana ko be sunnai anga jira ka ho maliki ala ni ka salam blati ikini bolo la bi salam bare bula imamuka sisa ka salam do fana bla iburu goshi kani moro bi iburu goshi la ko ya fo malika kitabu kono choga mina menunu sebela benga barati keno wi kadaka don bago ba jira kwa sabatin tala ka kide yiro ka fala ka kide ni seli nyona ke kafo abe salam sabade bla olula kumana kele bla ikini bolo fan felala kele fa bla fana ki afo ka nyashi almamima ku bi imamuka salam ko sigama wa don bago ba jira ko ni masawati ko ala ka kide yiro aku wa kezalika bo to wala radduhu ala man
ala yasari ka salam fana kosi mo min bi ikin bulu fa felala ko fana bi sunnay mana maliki afe ani ka salam kelim da ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa wasa wala ko salam bi mo folo do yela imam misri do wala ko may ni kela in kana ala yasari ahadun ni mo do bi soro yani anuma bul fa felala anka wa kazalika raddu ala man ala yasari ka mo ka salam kosi mo wani mo bi ibolo goshi fa felala in kana ala yasari ahadun ni mo do bi soro ibolo goshi fa felala wa sutratu lil imami anika sutrana dobla al mami nya fe imamu ka mo fe dobla nya fe mi mo se ka timi anya fe ka yana ka selifin wal fazi an mambi kal nasilla in khashiya no flasrana an yamurra ahadun ko mo do beteme bayna yadayhi ma unya fe ka fe dobla sutrana wala na fa ambe silla bi fe dobla nya fe pour que mo kana timi nya fe do no srana be fe dobla unya fe fa to la ka blali ko fana bi sunnay ambana sunnala awena selika fu samadiya wadi fomi mustahabbatu salat aku wa amma fadailu salat aku selika fu samadiya fe fa asharatun wa fen tan rafu yadaini aku ki buru fla qurata inda takbiratil ihram tumana wala ko kanun meselila wa tatwilu qira'ati subhi anika fajiri selika kala o janya fajiri selila fatiha ko fay bi sura jando ta o fana ko kanun be wa zuhuri ani selifana kalifana ka kala jenya fana yani ma jenti fajiri kun tabo wa taqsiru qira'ati al-asr anika lanzara seli ko kala ko o sunya lanzara silla kala te kala ka jenya ka kala sunya wal maghrib akwani fitri seli ko fana ka kala o sunya fana kwa ani fitri seli ko fana ka kala ko lu fana sunya wa tawassutu al-isha'i ani ka safu seli fana ka aka kala fana ke chemache kala ati genya wa afranti sunya wa qawlu rabbana walakal hamdu ani ka fo rabbana walakal hamdu lil muqtadi ni mo min be imamu ko fawe abe imamu ladigila wal fazi ani mo be kalna silla ko fana o kanun be rebe antigi ala tando bi ili ala subhanahu wa ta'ala walen foto ya nan nyona bala be sika fo rabbana walakal hamdu ubi rabbana lakal hamdu allahumma rabbana walakal hamdu allahumma rabbana lakal hamdu nubela jelembi da aku wa tasbihu fi ruku'i anka subhana rabbiyal ala kufur rukula was-sujudi subhana rabbiyal azim kufur rukula was-sujudi an subhana rabbiyal ala kufur sujudula kufna kanumbe merita soro hanabila fe nubela jelembi silika wajibatu we ay fen forte kana yani hanabila fe wajibatu salati wa ta'minul fazzi wal ma'mumi mutlaqan ani mombe kelna silla alika amina ka foli wal ma'mumi ani mombe imam ko fe wuluka amina ka foli mutlaqan tugo ya bela jelena ko fana kanumbe ka amina foki ka kalanke ida jukoro wal ka kalanke ka dakene kan o amina ka foli mutlaqi wati bela jelena ko fana ko kanumbe wa ta'minul imami fi sirri faqat ko imamu ka amina ka foli obeke yadi kalambe kala silmu kalambe kala daju koro ko imamu ka amina ka foli be kala wali la solma wa ta'minul imami fi sirri faqat ko imamu ka amina ka foli be kala yani bondo dila solma maliki aka kitabu shama yeni nyona difo la khudari yo difo mukaddima yo difo risala yo difo misbahu salik yo difo menga hadisa obei kayira kafo ala ka kila sallallahu salam alaikum bi amina fola ala ka kila fo hadisa dola kafo ko la tasbikun bi ta'min akina konne nyani amina ka foli o bayira ko ale rekum amina fana fola o bayira ko fana kumbe amina fola wal kunutu ako anika kunutu fana kala wa huwa ko kunutun wodibe allahumma intigi ala inna nasta'inuka an be demenyini ala fe wa nastaghfiruka an be ya fanyini ala fe wa nu'minu bika an dan bi alala wa natawakkal alayka an ba ko sama alala wa nusni alayka alkhayra kullu an bi herbela jelen nyashin ili aladima an bi herbela jelen damiti ya kata ili aladima nashkuruka an bi barkada
wala nakfuruka anti fitri ma wali anti kafira e alama wa nakhna'u laka amba manjigi ili alai amba kolo ili alai wa nakhlau ay wa nanzau wa natruku jami'i al-adyan wa natruku jami'i al-adyan illa dinul islam ala wa nakhlau amba nyere bo dina bela jele na fusl madina kelembe wa natruk man yakfuruk ambi ma to ni mami kafira ili alama amba tigi to pew anti fu kena tigi yere allahumma ay anti ala iyyaka na'budu ambi ili ala di batu wala ka nusalli ambi sili ili ala di kama wa nasjud ambi sujudu bi ili ala di ye wa ilika nas'a an yerbi barake kata ili ala di ma wa ilika yani nas'a man ambi batuke kata ili ala di ma mana wa ila ta'at ka nas'a man ambi batuke kata ili ala tilalima wa nahfidu ay wa nasri yani bi kasri alfa mana an bi tiliya kata ili ala ka batula wala bi nahfidu narju rahmataka ambika hinan jigiya ambika hinan nata wa nakhafu azabaka aljidda ambisna ikalla jabanye aljid ay athabit bi kasri jim ay athabit ambisna ikalla jabanye la jabami sabatin be abina kay ciyayirla inna azabaka bil kafirina mulhaq ala ikalla jaba abina kafru usur shikashitala ikalla jaba ikajangata abina kafru usur shikashitala aku wal kunut anga kunutu mi fotin ko kunutu la yakunu illa fi subhi khasatan la yakunu ku kunutu te ke selifu illa fi subhi fu fajiri seli solma ku kunutu be ke fajiri seli solma dila khasatan kangre aburuma be ka fajiri damadila wa yakunu qabla ruku aku kunutu be ke ka ko rukunye wa huwa sirrun aku be ke gbondolila wala ni mambana lo flana la fajirla na bana fatiha kala ka sorobere kan kadaka abidaji kwati kungurundola kani do wini kala ameni yemalika kitabu yemaliki ya misri shamala obenike menga hadisa obe mi don bago yayira ka fala ka kide yikunutuke kodo de kama parce o yi korna kala mbaga do yu faga o faga liko fala ka kide ni kunutu yinke ma bana ka kunutu dabla ya fa ibunu kayimu ya ayira chogo ya mina wa don amberi sheshike ula kosobe antuna siga kuma bela jele kono fo sharula ya kayira la ka kide kunja dabla me ka famba ke wati bela jele ibunu kayimu ya ayira ka fo ala ka kide masabati aka ama sabati aka wa tashahhudu sunnatun ako tashahhudu fana kakkalali we sunnadi wala walafzu ako tashahhudu ka foli tuguya bena wode nyafanya na sisa mino foko yani ka korofo ko tashahhudu we sunnadi kama soro ita soro kitabu dola tashahhudu yana fo hanabila fe uliya ke min alwajibat akasilika jabu yana fendwa di ako tashahhudu bi attahiyatu lillahi ni Umar ibn al-Khattab alika tashahhudu mi fola min barka maliki ayodi takabaraken ay hanabila fana oye yani Abdullah ibn Mas'ud ka tashahhudu oyodi takabaraken ay ma tashahhudu suya kunin kasha afan fin lakalla bo alaka kide yoro bela jele sabatin be alakalla ka fo tashahhudu suya min na alaka kide yoro kashani mungai ako atahiyatu lillahi ay manao boyan tahiyatu olbe bonyawi do yekoro shama fala yani at-ta'zimatu lillahi ko bonyawi bi Allah subhanahu wa ta'ala azakiyatu lillahi ko sanu yaw obi Allah subhanahu wa ta'ala ka mo tazkiya ka to nyuma fo ka sanu ya ka bo nagashilima olbe zakiyatu yi atayyibatu salawatu lillahi atayyibatu salawatu ako nema kunyuma obi Allah subhanahu wa ta'ala tay atayyibat ay aljamilat da as-salawatu lillahi doku salatul khams mano silifada duru anyuma akele anyuma nyuma na kwa bela jelembi Allah subhanahu wa ta'ala tadi do yodi fo do fana yokorbo fo ala ka fo salawatu wake koroke nema fanai assalamu alayka ku kishi beema ayuhan nabiyyu nabiyuma wa rahmatullahi an alaka hina wa barakatuhu anaka barika ko bela jele obika alaka nabiyuma assalamu alayna ku kishi be aunga wa ala ibadi la salihin ala ni alaka monyuma bela jele alaka jonyuma be ashhadu akum mishriya
annahu la ilaha illa Allah ka fotigi shite min kangani batu yefu ala wahdahu ala kele la sharika lahu janyoti alala wa ashhadu mishriya anna muhammadan kafu muhammadu abduhu ala ka joni wa rasuluhu ala ka cidini be fa in sallamta ba'da hadha akoni salamu bila tahiyya kalali kofe ajizaka bila wasa wala ikasiri kan bila wasa wa in shira naki dia kul taibafo wa ashhadu bi shari'a anna allazi jaa bihi muhammadun haqqun bi shari'a kafu muhammadun nan femiye mi alqur'ani ciyandi be wa anna aljannata haqqun ana aljanna bi ciyi wa anna saa wa anna an-nara haqqun ani tasma fana bi ciyi aljanna bi ciyi wa tasma bi jahannama bi ciyi fana dibe wa anna sirata haqqun ko siratu katigeli lahara dona ciyandi be wa anna saata atiyatun kafo lahara wulili kawati winna fein la raiba fiha shika fufu taala wa anna allaha ani ala yab'athu man fil qubur abina mugol lakunu mamun be kabur kono allahumma inti ala salli ala muhammadin ikan nema ke muhammaduka wa ala ali muhammadin ani muhammaduka sukono mogo warham ikahina muhammadan muhammaduma wa ali muhammadin ani muhammadu sukono mogo wa barika ala muhammadin ika barika shuri muhammaduka wa ala ali muhammadin ani muhammadu kasukono mogo kama sallaita ina fo niyama ke wa rahimta ani hinana wa barakta ani baraka shuri ala ibrahimaka wa ala ali muhammad wa ala ali ibrahima ani ibrahima kasukono mogo fil alamin dafem bela jelena innaka ala ala hamidun ibi masami yettando masai majidun masa belebele woni be suratul ibrahimiyya fotu ya dodi a suratul ibrahimiyya a fotu ya kasha nenya dala minga abe fotu ya tanyo nabo allahumma salli doni silaka asugiyam mifo a fɛn fɛn kɔni laka ala ka cide yɔrɔ ni sila ka fɛn fɛn fɔ a bɛɛ lajɛlen bi da allahumma salli ko ala i ka nɛɛma kɛ ala malaikatika i ka malikaw kan wal mukarrabina ani maa minnu ye yani surunyabaga ye ala la ka bɔ malikaw la i n'a fɔ jibrila ani mikaila ani israfilu mana wal mukarrabina ani malika minnu ye malika min ka surun ile ala la wa ala anbiya'ika ani kan nabiyumau wal mursalin ani cidin wa ala ahli ta'atika ajma'in ani ika batubaga bela jeleka allahumma yintigi ala ighfir li ikayya famma wal walidayya ani bangbagaw wali a'immatina anangali mamiyu waliman sabaqana bil imani ani mamun konna awnyani limaniyai maghfiratan azman ya fala azman tiliya buluma do ya korfote anga isharudo la ko azman ay ajilan miye yani ya fay tiliya buluma do fa ba fo miye ya fay miye tingenga ya ya fay allahumma antigi ala inni as'aluka bi deli min kulli khairin kaba herek kelengena bela jelena salaka minhu muhammadu ki deli kaba heremuna nabiyyu kayka nabiyuma sallallahu alaihi wasallam wa a'udhu bika mbe tangana nyini ile alai min kulli sharrin kabo kuju kelengena bela jelena ista'aza minhu muhammadu ka tangana nyini kabo femunuma nabiyyuka ika nabiyuma sallallahu alaihi wasallam allahumma antigi ala yaghfir lana ikayya fa'ama ma qaddamna aw yemin bla anye bara jugure ikayya fa'ama wa ma akharna an aw yemuto an kofe wa ma asrarna an aw yemin ka dugula wa ma alanna an aw yemin ka dakeneka wa ma anta alam bihi minna ni ala ere be ko jugumun do kateme aw nyereka ikayya fa bela jelema rabbana antigi ala atina fi dunya hasana ika nyumaya di awma dunya latiga inkono wa fil akhirah hasana ani lahara fana ika nyumaya fana di awma wa kina azaban nar ika kishi kabo tasma jangatama wa a'udhu bika mbetangana nyini ni ile alai min fitnatil mahya kabo nyinama ya kala jirabina ko la jirabil kuma wal mamati an sayya kala jirabil ko bi jangatai wa min fitnatil qabri ani kabo kaburi re ka fitnama kaburi ka jangatama wa min fitnatil masih dajjal anin kabo
dajalu fana ka fitnama wa min azabin nari anin kabo tasma fana kala jabama awla ko masi kadaka anyakeli yani e fasin be kaboy wa dajali yere korbe mi arab kana ngalutigela yani al-kazzab wiya fola wodi be dajali yere kordo boy wa su'il masir anin kabo laba ko juguma bitanga nyini kaboma aku wa amma makruhatu salat aku selika konya femu konya be selila fa du'a ba'da al-ihram ka du'a kala takbiratul ihram kofe ko fana konya be selila wa qabla al-qira'ati an ka kon kalan fana nye ka kon be fatiha kalan dem ka du'a do kala malikiya ya fu kitabu shamana ka fo du'a ul istiftahu o tolufe akwa konya be ni Allahu akbar fo mubashara bi fatiha kala du'a ul istiftahu hadisa ko nana min yayira ka fala ka kide kumba kala akaseli wala hatta sugu yayira kasha aku wa du'a an ka do fana ke fi asna'il fatiha kito fatiha kalana wa asna'i as-sura ani sura kala tumana mana bi fatiha kala ita lo yoro la ka do foyi wala ma ka sura yere kala ka ta do fo sura in kemai ko fana be koniyala wa du'a fi ruku an ka do fana ke rukula ko fana be koniya wa du'a bara tashahhudul awwal an ka do fana ke tashahhudu folo kofe selimunu si ko flari ba kono sigil folo la ni ka tahiyya kala ka ba ibi wuli kata ato laba me ka tashahhudu kofe ka do kala ko koniyan be wa du'a ba'da salamil imam an ka do kala imamu ka salamu kofe odi be mo mi imamu bana tahiyya kala na imamu ka salam bla ekoni ma bay ka tahiyya wala ma bay ka do kala na ka ba imamu ka salam bla li kofe hal bisa ekoni ebi ka do kala ka do kala li kofe ibi ka salam bla ko koniyan be di imamu ka salam bla yoromina ibisi ka salam fana bla ni imamu ye yani ka selto ni hal ni lima ba do to kala na ibisi ka salam bla ni imamu ye aku wasujudu ala thiyabi an ka sujudu be fani doka wal busti ani fenzela du makulu kan washibihima ana nyona kufla nyona mimma fi rafahiyatun aku yani naflutigia be mina rafahiya wodi be nema ya be femina wala andla kan nyona fokati mi rafahiya mana mi be vale yani be vale ma fon ye kwa rafahiya aslan yani ma fi ni'ima yani ka yira kono vraiment sebi katim beka ena faam tala misila bi katapindo bla tapimi vale bala rafahiya vale bala abayira kono ko enna man be katim beka olbe rafahiya fon ye ko bi konya wala parce que nanta misila katiyira wasu kata fendo bla tapido bla bon ibi silaka hal tapi ko be misila man katapi bla tunguni ka yira ko ko nga tapi ni fo be nyabi tapi na tapi sana wa ta sana wa mwana nyono be rafahiya o ye kuno fe façon ko ni momi yo ke ko yani fenge bala ko bi konya bi khilafi al hashir ko mimbe debe fo nyoya hasul be debe ni debe konni o be silika kan bashi taala fa inna la yukra as-sujud alayha ko ati konya ko mo ka sujudu be debe kan walakin ga tarkuha awla ka debe toyi ko wodi kanga ka debe toyi ka sujudu be duma kuluka ko wodi kafsa wala ako fen rafahiya be soro fen na rafahiya yani layyinun shay'un layyinun ikay mo nya be lo ama be ba fle ibay mo be sila yere mo be la tapili flela rafahiya be femina wala kayira ko vraiment c'est bien na nyona o de rafahiya yuko abe ko mo yoro bayana nyona quoi wala donc ako mais nakala debe kan bajidala ate konya ko mo be sujudu be aka ena fo fem mi fenzen me misiri kono na nyona o menga ko ni ye debe tu ka sujudu be du makulu ko kan ko di kanka atoli awula wodi kangande kitabu tigi di ya foti ni be mazam malika kitabu ire de ba fota na aku wasujudu ala al-ardi afdal ko ka sujudu be du makulu ko kan wodi ka fusana be kadaka ko hadisa be kafo abi sa'id al-khudri ay hadisa min lakali yani kafo ala kakira sallallahu alaihi wasallam dondo la sanana ka oto ala kakira ka misirla ikalo ala kakira ka misiri tamaru
buru frade kumbe misiri safe no ni sana nabi jigi misiri la wala ka jide sujudu be aya ko la wuli minge ka ten lawul aten barka mai aya lawul minge kabo du makolo koka alin nyambe bogola boken be yani alaka jide teka Allahu akbar ye manjigi dani on ka wati la tapin be climatiser be climire banga misiri wala me ambe farfarme misiri yani sili ko yina alaka ambela jelen deme aku wa min al makruhi ako femunu kon kabo femunu kon yan be sili la wasujud ala kawri amamatihi ako ka sujudu be ika jalamugu kan kawrin olbe jabal ni ka mo ka jalamugu siri akuna jalamugu mimbe aten datugunte olbe kawri ka sujudu be ukan ko kon yan be normalement ikan ka sujudu be iten wole kan ka duma iten le kan ka maga yani sujudu be yoroka wala ako aw tarafi kummihi wala ma ika fanibolo ka sujudu be ka fanibolo ka do ka fanibolo ka bunde wala anu ni fengo be ya to be dire sudaneo oludri wala dri ba bela jele abulu ka bun dot manda abito sujudu la te triwa bolo be be duguma nya fa be sujudu be aka aw ridaihi wala ma yani aka fani olbe ridawi na fobe jalamu langanan mo bitu kala langa mimbla wala ko shimahu sisa wala ko shimahu saudi la wala ko shimah donc we femi bla okunati langana mi bla okunai olbe ridawi ni do langanai kasuyu langanai ka ko be koneya mais sabo kunkela fola ko sabo kunkela ni dukuru shofila kanya olukumbe suyuru be wala jalamu kan wala jalamu me kumbo kunte babla duguma ka suyuru be aka sabo kumba kela parce que ya tleka ju kosobe saudi ala ya madina ya Allahu akbar sahaban nukun segela wallah on fait hatta 23h ni lola ke samara boy sina 22h ka lo la soka ena fo kenema yorola is non itc fubi sin wuli ka boy 22h yere en fait bo kuma te telefela la yere itc mo tc ka lo tele ko ka samara boy sina ka lo tele ko su dan ka watina wala itc do lu ni tele kun kala la tama dukuru kun bi kala wo ka jila mo bla duguma ka sujudu bi aka aku wal qira'atu fi ruku'i was sujudi anin ka korna kalanke sujudi rukula o fami konya ala ka kidi Rasul sallam aku rukula kwamba ali ala bunya subhana rabbiyal azim aku sujudu la ko anganji jaka do ushamake fakamina an yustajaba lakum kwa kanga tumashama au ka do wijabi do sujudu la mo do ushamake aku wa du'a bil ajamiyya akwani ka du'a ke kangrela lil qadir ala al arabiyya moyi mombe se ka du'a ke arabukana ko bi konya ni mombe se ka du'a ke arabukana ka du'a ke julakana kuna ka du'a ke kangrela o bi konya meni mogommi atese arabukana tibi ka du'a fo yani julakana wala ma mushikana wala ma andokana wala ma kakana onke andokana parce que ni ba andode do fomba andokan fana fo ka faraka esika do ke ikakana mibi andokai wala subhana rabbil ala fo ko fe bika hamina ko fo ala subhanahu wa ta'ala nye nafla silla wa hali farida fana la wala do ba fo ko no ko farida la ko mo wote zika ka hamina ko fo farida la akakana ko men nafla la o se ko fo don ba o yayira faridaw ani naflaw abela jelembe kele don ba ko te bunu usaymin ko te ala kitabu kono ako kullu ma sabata fil farida في النافلة يثبت في الفريدة وكل ما ثبت في النافلة يثبت في الفريدة إلا بالدليل دليل اللي بفريدة ني نافلة بنيونا دليل اللي باجي لكوني فين وبك فريدة للا وتك نافلة لا دليل اللي باجي لكوني فين وبدغا نافلة للا وتدغا فريدة لا ولا انفو على رجل صلى الله عليه وسلم كنا كمثلا ناسلا آيات وما آيات من بي جانتا كما فاتت ما كان فيو fo abe isti'aza ke abe tangani ala fe kabo jangata yima ne mu be here atati makan fiu fo abe o here ndeli ala fe o hadisa na fo ko okumbekela nafla sildi la nafla sili do bayira ko ni farida libe o tida abe daga nafla de malila doni dalilu ko ni manna ka fe fla bonyona abe daga fla bela jelendila aku wal iltifatu fi salati ani ki ikofle silla iltifatu be ki nyamunu kinya ki ikrafa yorofle ki karefle silla ki kanjenge iltifatu wolbe ki kanjenge ki karefla fle ki to silla
o fana be koniya ala ka cidi alayhi salatu wassalam ya fo ko mo beto silla ka akan jenge ka fa yorofle ko huwa ikhtilasun yakhtalisu shaytan min salat al-abdi ko yeshunya li shaytan be jon shunya ka bo ikasilla bi shunya de parce que niki ikra fa yorofle ti ikasili ko halna match mais do bola la de baraji ba o di bola ikasili kono abotu wela ala ka jiso sala ya fo tuguni ko albisna mo abisna mo yi mo mi beto silla ka anya munu ka yorobere fle minni mana min be a kanfle ka kan jenge ka yorobere fle abisna ko anyanke yani alakena anya yelema ka anyanke fali nyai abe riwa hagbara alakena anya yelema alakena akun yelema ka kunguro ke fali kunguro do mo kan kasna de mo kan kasna abotu yala ka fo ni mo be silla ni jon be silla ko e be silla ko ala ba nyashi ema tanke ni imi inya korota kabo yani tanke ni imi nyabo yani kibla ma kwa ala bi inya koro ala ba nyashima yani ka ika kuma kan ni kan yin fembe la jelen ko lame aku wa tashbihu aswabihi aniki buruk mado do nyona wa farqatuha aniki buruk mado ka mangabo ka akika kekpe wala bi farqatu wa wadu yadayhi ala khasiratihi aniki iburu flabla isuruka kiburu flabla isuruka wala ala kide fo ay gben ke kabama ko wala kide kunye ay gben ke ko mo ke na buru bla suruka katu silla kazalika ziyad bun abi bun subayhi ali hati Allah kali ko don wala alaikum bisilla abla bun umar krefe alaikum abla bun umar lo aya buru bla suruka abla bun umar ka aburu jigi utla silla minga ya fanyana ko yala e man do ka fo ala kide yang gben ko ngena am sin amburu bla an suruka kantu sillawa akuwa ika uhu ani fana ikawun o yekoro shama fala o yekoro do fala ko ikawu o lebe ka isin flanu ko ujo isigime kwa kisin fla jo akunka isokmane nuko ujo akunka ki kuturu wa kisigi wala ki kuturu kisigi mana imi sin kare parce que ni mo be sigila silla isin droite isin gauche ibole bla duguma ka siga kan ka isin gauche ka le lawri sanfɛ mais mo ba sin fla bello ana fo sin gauche billo tuga ka fla bello sin droite ni sin gauche ko fla bello ka siga kante ke siga kumbri kan tuga la ko be ikawe wa tagmidu aynayhi aniki nyafla datugu ka nyafla datugu silla ko fana konyan be wa wadu kadamaihi al ukhra anika sin tege do bla sin tege do ka mo do sigi tuga do bo silla ko fana konyan be wa tafakkuri bi amri dunyawi ako anika miri dunya ko dola anika miri dunya ko dola wa hamlu shay'in bi kummihi anika fendo ta ni fa ika dirgi ika fani boloyi aw fami wala ma ka fendo ta ni dai ka so bisilla wa abathu bi lihiyatihi ani ka tulunge ni bumushi ka tulunge ni bumushi fanti da wala ka cide mo do yabala ka tulunge na bumushi ko ni ke juzukun kun sirana alanye ko far ko bela jele kum bisna Allah subhanahu wa ta'ala wal mashhur fil basmala ako fami donbe mazhabula yani bismillah ka folla wa ta'awuz anika a'udhu billahi minash shaitanir rajim al karaha fil farida ko bi konya farida silla tuna nafla mate konya nafla la ko de lonbe mazam maliki yala bismillah te fo wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim fanti fo mais nafla la bi fo mais farida ko te fo ko de lonbe mazam maliki yala mais hadisa ube mi ka fala ka kidi isti'aza ke katla ka basmala fana fo fatiha kalana wa an malikin qawlun bil ibaha qala kala kuma kan lakala ka imam maliki fe bil ibaha ko bid'a hal fadala ko bid'a ko kuma lakala ka imam maliki fe wa an ibn salmata wa an ibn maslamata ko afana lakala ka bo maslamata denchema o fana yi don baado di mazam maliki yala annaha mandubun ko akanunbe ko mo be sika isti'aza ke ka basmala fana kala wa ana ibn nafi'in wujubuha ko afana lakala kabo nafi denche fana ma ko oyi jabu yadi nam akwai imam maliki ya yira ko bid'a ko kuma be soro mudawana kono ko kuma lakalla ibn abdul barri ma ka fa imam malik ibn abdul barri ko maliki alon bagado di ko imam malik ko bid'a wa ibn maslamata alifana alaykum kala imam malika kala ndi dole be ko bali ko imam malika kala ndi dole we ibn maslamata alifatullah hiya sanji 100 ani tan ani woro wa ako ibn nafi bi ko jagu yalibe alifana imam malika kala ndi dole fana wole kumbali
wala Imam Malik ka kalandi do o de kumbe yani ibn Nafi funay o be Abdullah ibn Nafi ibn Abi Nafi as-Sa'iri al-Qurashi Imam Malik ka kalandi do kumbe ali funay fa in fala shay'an min al-makruhati fi salatihi kone aye fen do ke kabo an ye silika kon ya fe munu fon na ye fen do ke kabo la aka silila kuri halahu zalika o fen to la be kon ya aye wala tabtulu salatuhu min gawti aka silicien wallahu alam ko ala di bado mana onye makruhatu munu fon ni mo mi yoke o kon yan be atigi o bisika don da shi aka silika barajila maliki aka tabulu la menga koti aka silicien